Mandibulise kubaphulaphuli. Mandithi ndizawuthetha ngotata uMthathi othe wasishiya ngokuhlokwa ngoMgqibelo esiwela apha emsebenzini erenkini. Umzi kaCodeta uxhelekile, wothukile wonke. Into ebangela loo nto kukwaziwa kukatata uMthathi, indlela ebesebenza ngayo nabantu. Utata uMthathi ebenesiphiwo nje esinqabileyo ebantwini, ngoba emntwini ukha into ibenye, enye into angabi nayo. Utata uMthathi ukhuthele emsebenzini, akathandi nje imali yaseziteksini. Bewuphila umbutho kaCodeta, ewuphila apha ngaphakathi, ubona ulapha ngaphakathi. Thina singabanye sizofuna nje imali eziteksini, sibe singenako ukukhuthala ebenako utata uMthathi. Ukhuthele, ubuntu bukhona kukwalapha kuye, unenkcubeko. Ezinto zintathu. Umntu oze elila kutata uMthathi akamki elila. Apha kuthe ukuwa kwakhe bekukhala nabagqitha ngendlela abantu, cause uyaziwa ngabantu, waziwa ngokwenza izinto ezintle ke ebantwini. Singumzi kaCodeta sixhwalekile man kakhulu, not kancinci, kodwa siye sithi ke ngoku ekugqibeleni ayisosandla samntu, yintando kaThixo. Sitsho sithi ke le misebenzi siyibalayo sithe beyenza, uhlakule wahlakula wahlakula waxwa igaba lakhe wahamba utata uMthathi. Mna ndisebenze naye kakhulu utata uMthathi, inoba ndinayo i-38 years ndimazi, singekafiki apha eziteksini, sisaphangela, ndafikela kuye emsebenzini, ndaqale ndabuya emsebenzini ndazoba lapha eziteksini, wafikela kum apha eziteksini yena. Utata uMthatha ebesebenza kakuhle kakhulu nathi, unezinto ezinintsi azaziyo thina ebesingazazi. Umzekelo, ngoku siza kudinga iholo lokungenela i-memorial service yakhe, cause besincedwa nguye. Siyabuzana ngoku, ubani ozawuhambela iholo, ngoba ibinguye umntu ebeququzele esenza loo misebenzi njalo, de simnqande ngelinye ixesha, cause mdala kuthi, sinalaa mbeko yoba umdala kuthi, ufuna ukuya ngokwakhe. Sithi hayi, thumela tata, thumela. Ufuna ukuyenza ngokwakhe into ukuze uqonde uba uyenzile. Silahlekelwe kakhulu singumzi kaCodeta, kakhulu, not kancinci, kakhulu. Ukuba mhlawumbi ibisisandla somntu, besawukhala kuye sonke loo mntu, ngenxa yokuba ke sonke singamandwendwe kweli lizwe, sindwendwele, siyakuhamba ngokuhamba, kuba sasifike ngokufika lelokuncama ke. Enkosi, ndiyabulela.